Good evening, Mazrawe no konse community iya to baneba pa Zambia bompapa. Nditu kumene kunditu kuli zisankho masankho aja amene adachitika 16 September 2025 ku Malawi. So iwowa aliso ni masankho, so nthawi ino ndi ya campaign. So ambiri mukumudziwa General Kanene amene nditu nyimbo zake amangolalata mukumudziwa bwinobwino no General Kanene situ wachilendo yayi. Mkulu ameneyu basi tu anali ku Rwale ngati msonkhano eti umene nditu amakapanga support MP wina dzina lake nditu ndi Ibrahim Kabwe. So kumene kuja komano munthu ameneyo akupanga endorse Tonse Alliance. Kumene koso ku Tonse Alliance kuma ili ku opposition eti. So kudabwa zigawenga zimenezi ndithu munthu uyu ntibule kuma nchapeni koma mukhapeni mutu anthu akuganizira zoti anyamata amene azikwanja amenewa ndi achipani cholamula. Anyamata azikwanja zimenezi ndi achipani cholamula. Komabe anyway maripoti amene akuyenera panga verified. Tikapanga verify then tione kuti panga bwanji. Nthawi zonse nthawi zambiri ndithu amakondokhala olamula. So inu baneba inu tikulangizeni pang'ono. Ku Malawi mbuyomo tinaliso ndi chipani china cha ng'ona chimachita kuti ng'ona. Chimene chichi chineso ndi anyamata azikwanja. Anyamata azikwanja amenewa amakhapa osati mwachi bwana amakhapa andi apolisi papita mapanga. Endi makhalidwe amene baneba ngati mufuna kuchita monga moja aja anachitira muzachita regret. Inu mnaziwa kudara kuti ku Malawi izinso zinachitika baneba samalana mtendere ndi umene ukufunika kwambiri. Panopa amene nkapanga zimene za MCP mumaona pano samaoneka anachoka. Anthu amadana ndi violence, anthu amangoona amadana ndi violence anthu. Makhalidwe amene sabwino. Right? Yes, anabwera ndithu iyayi chimafeteleza 4,000 enkanthu. 4,000 enkanthu. After then kena ko pa campaign kumazati sife ranacha. Sife iyayi. Koma ntona limodzi. So guys, be careful. Baneba, be careful. Pangani zisankho za mtendere, msapange zisankho za mtopola. Zoona General Kanene zoona mkhapa chonchi zoona zimenezo. No. Anyamata azikwanja analipo ku Malawi, analipo anyamata azikwanja pano ali kuti. Kuyambira bo Malawi ose awukanda. So guys, thank you so much. Malawi ni cameras. Kunjaku kwabuka nkhani. Yes. Nkhani yo njakuti akuti inu mwanena kuti zafereleza otsika mtengo wa 4,000 nkanthu. Simukunziwa. Tukumvetsani bwino kapena sana kumvetsani bwino? Andimvetsa bwino. Akumvetsani bwino kwambiri ndithu. Zafereleza otsika mtengo MCP dalonjeze? Nene kuli chonchi. Yes. MCP sinalonjeze feteleza wa 4,950 waja. MCP never promised that. Koma Tonse Alliance led by MCP 2019. Tabwerezani pamenepo ndifuna kuti tikumvetseni bwino. Mwatija? 2019. Yes. Mu manifesto ya Malawi Congress Party munalibe za feteleza ochipa. Koma mu manifesto ya UTM zinalimo. Nditamva ineyo monga munthu amene ndapaka pesa feteleza ndapita kwa Azerbaijan ku factory ya feteleza, Kazakhstan, Iran, Benin facility ku Dubai, China ndayendago makampani opanga feteleza. Palibe kumene ungapeze feteleza mtengo umene uja. Ndadabwa kwambiri
Koma ngoti ayi ndangoti ayi pora nzathu ndo takabuka ali njira zawo. Ndi tapangano alliance tinafunsana kuti ayi izizi muzaona sogolo munomo muzazindikira bwino pasogolo tikadusa tisakuza nzochita. Ndiyeno talowa mboma anafunzira zathu kuti wodi nkhani imeneyi tipanga banja kuti ayi zinali ndale zimene chakopa anthu kumene kuja. Kukopa zinalija kukopa zinali ndale kukopa anthu. Oyankhula zimenezo nda zingachema ina yayi komano azathu fusafusa limene chifukwa ine ndinayankhula ndi a president Chakwera asanakhale president anachitaso comment pangani ya Federeza otsika. Yes, correct. So mubwera lero kunena kuti sanala Chakwera ndikunena kuti titapanga manifesto awiri akusakaniza kuti awa ndi atipanga limodzi. Tinapanga work on trust kuti anzathuwa akukamba chilungamo ndipo nzotheka. Ndiye based on that Chakwera anachita nacho chipinda chakuti ayi tenende limodzi. That is why panopa muone Malawi Congress Party ikupita masango yokha kukana zitizo zimenezo ngati tipange alliance which is very important, very important. Tipange alliance tuunikane bwino manifesto tisagwirisaneso ngati zimenezo mafuta la moto kuti iyayi ngati muli zoti alonjeza tikuzikayikira panopo ndaphunzira tichikane tipompa popeza mkuzo cha mwana zimapota wakulu. MCPC dakane bwanje kuti izi sitingakwanitse izi. Ine ndilangipita wanda mwaja kwa sedi ndikuyankhula panopa zimene zinachitika time imeneyo, and this is the truth. Nkhani ya 1 million jobs koma ndimafuna iiti imvetsetse bwinobwino. MCP ngati munena kuti zidali za UTM sidanena kuti izi mudzatiyambanitsa ndi wanthu tisanene bwanji. Ndinanena kuti pa nthawi imeneyo tinafunsana mafunso ndi anzathu nena kuti ayi mtima m'malo izi nzotheka. Ndiye pachikhulupiriro kuti anzathuwa sakayikire, those are learning curves taphunzirapo timachitsogolo. That's why we are coming out in the open saying this. Kangani mumba inu munalipo nthawi imene mukakambirana zimene 100% singa Apolongala yofkala Alo! Jala! Pasan koni! Pasan koni! Wait! Por favor.